Agarop alas 10:15 ti bigat, may kadwapulo ket duwa, iti mabilang iti bulan ti Abril 2012. Nasarakan iti may sa alalaki, amanagan iti Silvestre, Rabara, 50 ket siyam iti tawen na. Naasawaan may sa driver iti tanker nga agnay iti barangay Bayobay Norte, San Vicente, Ilocos Sur. Napasag iti daga nga awananin iti biagnan. Second spot report iti PNP Siyudad Tibigan, nasarakan ni Rabara iti unek iti lakod iti Partas Terminal. Amasarakan iti Barangay 3 Siyudad Tibigan. Second ti inisyal ng investigasyon dagiti mangitortorong iti Linteg, managan iti Ferdinand Pabilinya, may sa Abbas Washer iti nasoong nga kumpanya, iti imuna nga nakakita. Second ken kuana iti panagipatpatang iti Presscorps. Intaray dapay lang ni Rabara kadwa na iti kabagis na iti kasitgan nga balay pagagasan. Ngem intiklara iti doktor nga naka-duty nga awananin iti biagnan. Iti bigbigat sir alas 8. Habang guwasi nga, masidag kanya, may pala di mahot ti danom, pinagdanom na ti radiador na. Tiwan, pero estimate iti logang ko, wala na sir, di kwan. Idi dumandanom ti alas 10, napan na nagmeriendan, di sango. Idi nalpasa nagmerienda, idi palikudak ko magsublipan di guwasi nga ni sir, di kwan. Napatalyawa dito, yabang nga magnana. Iti ko na kaslada, nakaidad nga lakay ko na. Tiwan hindi diya makasla kuan inasiga di maggunggunayan sir di kuan so nga naiba di chief mechanic mi nagpatulong kanyanan tamang kita ke madi maggunggunayan ni kon. Napagamuan manipod kini Police Inspector Glenn Dulay, Investigation Officer iti Philippine National Police Bigan City, saan nga empleyado iti Partas ni Rabara. Gitangan na kunana nga mapanlaing agparparking iti biktima, kalpasan nga maideliver na itinagyan iti iman maneho na nga tanker. Dati report nga si Ma'am po dito nga dakano tinakita nga natay dito iba iti terminal ti Partas di vicinity da di nagtingan ti bus ken tanker. Tata nag-imbestiga kami mo ay nakakita nga ni Fernand Pabilien ya. Magana mga entrada ito di Lahos Hospital. Ket indeclare met ni Doktora Sanchez nga DOA daytoy. Nga most probably nga cause ti pinakapatay na nga heart attack taji sugat dito yung ulo na. Ket hamak nga nananay nga iso ti makagapo nga natay iso. Nako namin tinapanawan nga asawa iti biktima ani Manang Serafina saan dang impo-autopsin iti asawanan gapuanan tamamatidan iti nagbalin wenno nagresultaan iti investigasyon dagiti kaming iti kapulisan. Ryan Pardo, Core TV News.